Biarkan aneuk geutanyoe hana glah ileumèe tauhid peureulèe. Hana glah ileumèe ibadah, ileumèe fikah peureulèe. Tabiarkan aneuk geutanyoe hana ileumèe akhlak, sehingga han sah iman jih, han itu'oh beribadah dan beramal, han itu'oh beda haleue ngon hareuem. Óh lheueh nyan akhlak jih brôk. Tabiarkan lagèe nyan sama deungon membiarkan anak jadi penghuni neraka, jeuet keu asoe neuraka. Siap? Siap? Pakon cit uroe nyoe teungoh taseumiké keu aneuk salah cara seumiké? Mandum ureueng sayang keu aneuk. Mandum sayang kan? Tetapi salah cara sayang. Pakon salah cara sayang? Memang sayang keu aneuk, nyang teungoh geupike, pat iduek aneuk lôn? Peue ipajoh singoh watèe hana lé lôn? Pakiban udép jih inoe lam donya watèe lôn hana lé? Sehingga bermacam cara tausaha demi masa depan udép aneuk, tetapi udép sementara i donya nyoe. Terlupakan pakiban masa depan aneuk lôn singoh uroe akhirat. Sehingga takalon susah teuh aneuk, hana lapangan keureuja. Tapi hana pernah susah aneuk, hana ileumèe dan hana ibadat, hana diseumbahyang. Mandum sayang, tetapi terlupakan bahwa salah cara sayang keu aneuk. Alangkah bahagia bagi aneuk-aneuk nyang memiliki ureueng chik, watèe geusayang keu aneuk beutôi cara geusayang. Pertama, geupastikan jih bèk gelap, bèk buta até jih udép lam donya nyoe, yaitu pastikan ileumèe agama nyang neuwarisi lé Rasulullah beuna beuglah. Iman jih beuna lam dada. Ileumèe nyang menyangkut deungon akhlak, nyang istilah lé ulama ileumèe tasawuf, pastikan ukuran peureulèe beu ka seuleusai. Soe peurunoe aneuk nyoe? Wajéb geupeurunoe keudroe geuh lé mak lé yah. Droe payah peurunoe maséng-maséng. Gurèe aneuk phon geupeuwajéb lé Allah adalah bapak, ayah, dan ibu.